Sigaw mo na. Kailangan ko teta yung kasi daw. Dalihan niyo. Bayan nyo! Oh, Madge, ano message mo, President? Ano? Salamat. Madjo! Ayun na, yun na, yun na. Oh, 1, 2, 3, go. go. Shot? Okay pa, una to. Fancy. Wait. Go, go, go. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. John, John, DM ko lang mamaya. Ay, yung sa may ano? Ayan. Happy birthday to you. Wala pa kami. Message? Simulan na natin kay Nikki. Isa mo na mag-message, simulan na natin. Ano ba yan? Nabigla na ako. Kalarating ko lang. John!